mu şimdi? Yaka paça atıldık dışarı senin yüzünden. Peki sen niye yalan söylemek zorunda hissettin kendini? El alemin babasını dedem diye yutturmaya kalktın. Sen hep böyle yalan atar mısın? Sen ne demek istiyorsun? Sen bana yalancı mı demek istiyorsun? Demek istemiyorum. Yalan söyledin, yalancı diyorum. Mecbur bıraktın. Ayşem, senin kalacak yerin yok değil mi? Bir dakika. Sen bir daha söyle bakayım. Neyi? Adımı bir daha söyle. Ayşem. Hayır, öyle değil. M ile N arasında, varla yok arasında söyleyeceksin. Ayşem. Ayşem. Oldu mu? Oldu, olmadı. Fena değil. Bir dakika ya. Biz konumuza geri dönelim. Senin kalacak yerin var mı hala? Ayşem. Yani İstanbul'da amcamlar var benim. Ama sen onlarda kalmak istemiyorsun. Bir takım problemler var da ben bir iki güne bulurum zaten bir ev. Kalacak yer bulana kadar ya da en azından bu gece için bizde kalmak ister misin? Ne dedin sen? Yani hava soğuk, bizde kalmak ister misin dedim. Sen ne dediğini duyuyor musun kendin? Kimse bana böyle bir şey söylemedi daha önce. Sen bizde kalır mısın falan diyemezsin bana. Ya bir dakika, ben ailemle yaşıyorum. Ailemi sen de tanıdın. Yani biz seni misafir edebiliriz diyorum. Burada yanlış anlaşılacak bir şey yok ki. Ya ben seni düşündüğüm için yapıyorum. Hayır, sen beni düşünemezsin. Benim bir babam var. Ben babamı şimdi ararım. 2 eli kanda olsa gelir buradan alır beni. Aramıyorum. Çünkü beni merak eder. Sen de beni merak etme. Tamam, ben de seninle kalıyorum. Ha, ben kalmıyorum. Gidiyorum. Bir dakika ya, bir dakika. Bir saniye bekler misin? Bir saniye. Bak, üşümeni istemiyorum. Arabam ilerideki otoparkta. Yok ya. Evine gelmedim. Bir de arabanda mı kalacağım ben senin? Ya bütün gece böyle yürüyecek misin? Yürüyeceğim. Evet, sen de git arabana. Tamam ya, ben de seninle yürüyeceğim. İyi akşamlar. Buranın köftesi meşhurdur. Nasıl, beğendin mi? Yani fena değil. Kurt gibi aç olmasam böyle gitmezdi bu. Nesini beğenmediniz hanımefendi? Nesini beğenmedim söyleyeyim. Ekmeği fazla olmuş, karabiberi az. Ayrıca işkembe yağı koyarsanız bu kadar kuru olmaz. Kimyon koymanız gerekiyor, bir miktar da maydanoz. Bizim Akçabat'ta köfte dükkanımız var, oradan biliyorum. Eğer ki oralara yolunuz düşerse sorun herkes bilir, köfteci Nail Usta dersiniz, herkes bilir. Aramızda köfte uzmanı varmış. Sabah ezanı mı bu? Evet. Gün aydınlanmak üzere. Üşümüyor musun? Yok. Önünü bir kapatalım, gel. Yok. Ben kapatırım. Pardon. Uyuma sakın ha. Uyursan donarsın. Ben senin gibi hanım evladı mıyım? Çimen göz. Bu gözler var ya 72 saat bunlar açık kaldı, sen biliyor musun? Belli. 72 saat. Esnemedim ki. Gerçekten esnemedim. Ya.
Uyumuş muyum ben? Günaydın. Uyumadın, gözlerin iflas etti diyelim. Sen uyumadın mı? Hiç. Bugün okulun yok mu senin? Var. Senin? Var da ben alışkınım. Doğru, sen şimdi gidersin, sırada mışıl mışıl uyursun. Oh. Ya. Nezih, Ömer'i gördün mü? Hayır. Nasıl ya? Geceden beri hiç... Ya Nezih, geceden beri hiç konuşmadınız mı? Nereye gitmiş, kimleymiş, ne yapmış, eve ne zaman dönmüş? Sabah sabah soru bombardımanı Seda abi dur ya. Zaten dün Nadide teyze beni sorguya çekti çekeceğe kadar abi dur. Abicim, en yakın arkadaşın ortadan kayboluyor. Ya senin umurunda değil. Telefonu da hala kapalı. Ya nereye gider bu çocuk? İstiyorsan şey... Ha, vurdu gol oldu. İşte aranan adam. Tarararam. Vay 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 dün akşam nereye kaybolduğu belli oldu. Bir şey söyleyeceğim ne arasam mı oldu bunlar bu kadar? Vay vay vay. Kırmızı bavullu prenses Allah Allah. Ne demezsin? Sefil prenses. Nerede boynu bükük bir garip görürsen, or görme kim bilir ne derdi vardır. Sana ya. Dün bütün gece sokaklarda bekledim benim için. Sen de benim için bekledin sayılır. Dede meselesini deşifre etmeseydim. Sen iyi bir insansın galiba. Hayırlı işler abi. Dükkanın önünü kapatmıyoruz değil mi? Sen bizi mi takip ediyordun? Takip edeceğim oğlum. Her şey ortada. Orta bahçenin orta yerinde aşk. Nezih. Sen dün kızı görmek için mi kaçtın evden? Kızı nerede buldun? Bak ben onu anlamıyorum bir türlü. Otelde mi takıldınız? Durdun başımıza çapkın oldun. Nezih. Zevzek zevzek konuşma be. Saçmalama. Bavul. Kızı niye hala bavul